Үтүө күнүнэн, оҕолор! Бүгүн биһиги уруокпутугар Улуу Кыайыы күнүн уруйдаан-айхаллаан туран, ытыктыыр-убаастыыр дьоннорбутугар ветераннарга открытка оҥоруохпут. Быйыл биһиги эйэлээх олоххо олорбуппут 75 сыла буоларын бары бэккэ билэбит. Үлэбитин саҕалыахпыт иннитинэ кыптыыйынан уонна килиэйинэн хайдах сэрэхтээхтик туһанары ахтан-санаан ылыаҕыҥ. Үлэбитин саҕалыыбыт, биһиги открыткабыт размера А4 аҥара буолар, өҥө араҥас эбэтэр кугас. Оҕолоор, Георгиевскай ленточка диэн тугун билэҕит дуо? Бу хорсун быһыыны көрдөрөр биэс салаалаах ленточка буолар эбит, өҥнөрө хара уонна оранжевай. Ыам ыйын 9 күнүгэр биһиги бары бу күүтүүлээх бырааһынньыгы бэлиэтиирбитин билэбит. Ол иһин открыткабытыгар нууччалыы «Девятое мая» диэн сурук баар буолуо. Ону таһынан открыткабытын биһиги махталбыт бэлиэтин көрдөрөр гвоздика сибэккилэр киэргэтиэхтэрэ. Гвоздикабыт атаҕын бу курдук кырыйан бэлэмниибит, умнастар уонна сэбирдэхтэр баар буолаллар. Гвоздикабытын оҥорорбутугар араҥас, үрүҥ уонна кыһыл төкүнүктэри бэлэмниибит. Бу курдук кырыйан сэбирдэхтэрин быһыытын оҥоробут. Кыптый көмөтүнэн сибэккибит быһыытын тупсаран биэрэбит. Уонна дьэ килиэйбитин ыламмыт бастаан гвоздикабыт умнаһын уонна сэбирдэхтэрин килиэйдиибит. Салгыы гвоздика сибэккибитин бэйэтин килиэйдээбитинэн барабыт, үрүт үрдүтүгэр түгүнүктэри уураммыт бу курдук сыһыарабыт. Ол кэнниттэн Георгиевскай ленточкабытын бастаан хара, онтон оранжевай, хара, оранжевай уонна хара полоскалары килиэйдиибит, ордорун кырыйан биэрэбит. Ол кэнниттэн «Девятое мая» диэн сурукпутун килиэйдээн бэлэмнээтибит.